O'r gorion yn y Cylch Moch i'r rhyngfryd. A sôn am orion, mae'r gorau fe fan hyn, Mr Phil Foley, yn brif stiwad ac yn gyfarwyddwr cynorthwyol i'r adran foch a Ieir. A Phil, dipyn o line-up yn fan hyn. Ydych chi be, mae rhaid i mi ymfalchio am unwaith. Mae ganddo ni foch yn y Cylch heddiw, gystad a dwi wedi weld yn unrhyw sioe trwy Brydain i fyny i y sioe yma. Ydych chi be, mae rhywun yn cymryd dipyn o braid. Mae ganddo ni fwy o ddosbarthiadau. Rhan fwy o bridiau Prydain Fawr yn cael eu cynrychioli yma yn y sioe a dosbarthiadau ar eu cyfar nhw. A da ni wedi cyrraedd y uchafbwynt y sioe, y prif bencampwr, a mae ganddo ni, wel, llon cylch o foch, fysa rhywun yn Mhrydain yn fodlon ar ei gweld, a mae dwi yn ymfalchio'n arw iawn arnyn nhw. A dwi'n sylwi, dwi wedi bod yn graff, maen nhw gyd yn feinw. Bob un o hein digwydd bod yn feinw. A dyna bas yn dangos pwysigrwydd y mochyn benywaidd i'r hyrd genedlaethol, heb hychod, sganlon ni ddim moch i ail gynhedu i'r dyfodol. A just fel yna, dwi'n meddwl bod Miss Ann Yglo wedi penderfynu. Ddim hir o gwbl. Mae'n mynd am yr ora un, dwi'n meddwl bod ti'n mynd am y British Lop yn deitad. Mochyn o Gerniw, mochyn sydd wedi dod yma wedi chwipio ar hyd yr wsos. Ie, wir. Tydim di wastio dim amser, chwarae teg fi, mae'n dall dim hoch, a mae di dewis yn marn ni yn gyfrwys iawn. Ac yn y twydd poeth yma, dos i'm isio rhoi gormod amser. Mae di gweld y moch yma yn y cystadlaethau blaenorol, a mae'n gwybod yn union be mae hi'n chwilio amdano fo. A mae di dewis y British Lop. Y British Lop. A'r brif bencampwriaeth felly, mynd i Julian Collins oedd yn nain. Na chi, mae o wedi chymryd ti. Mae o wedi trio yma dros rhywfaint o flynyddoedd, mae wedi dod â hwch arbennig o dda i arddangos yma yn y sioe frenhinol enni, a mae'n heiddiannol dros ben. A'r gilwobr, lle mae'r gilwobr ddim yn? Gilwobr ddim di'r mochyn gwyn mawr o large white. Un eto wedi dod o draws clawdd offa o Swydd Leicester. Wel, diolch yn fawr iawn chi, Mr Foley, neu Phil, diolch i wande. Diolch yn galon, diolch yn galon. With Knight and Queen, the British Lop, and the reserve champion going to Robert Emerson. Mr Julian Collins, huge congratulations. Thank you very much. You must be very happy. Very, very happy. Yeah. You had a good week. Very good week. Champion in the Welsh. Champion in the Welsh, male champion, female champion in the Welsh, and female or a breed champion with the British Lops. And Duck Supreme, we can't ask for no more. You said, I asked you earlier in the week if it was the highlight. This must be the highlight now. Yeah, this is, I've been showing a long time, and I've won the interbreed at many shows. So that I 3 years ago or 4 years ago, I judged the interbreed championship here, and I thought it would be nice to come back here and show. So this is our target, to win Supreme Champion. Great. And you've done it. Yeah, lovely. Diolch yn fawr iawn. Da iawn chi. Thank you very much. Thank you.